hi hiah. Malaysia Zomi Cup a kigengen pen hi. Ko pai to ding. Oi tak, man dat khom bela. Bawlung en pai lo maw? Boss pa tawh. Ko pai e, tun a tung ta e. Na pai kha ka le thiang. Ya, laizang teng a pai leng hin ciang. Ko muai che a. Hi, hi puante ve en to ding. Kizuang maw le. A neu, a neu om le. A neu om det ke. Naupang a dei hi ve. Naupang a. Kum bangzah? Kum 7 khawng. Neu. Gol lo lai e. Naupang kum 7 te sil thei diam dia. Om lo. Bol vi ve bo. Pai leng te man hi pai phei pak phot dia, thang sian mong om ji bo. Mipite ahi zongin ah, makaite ahi zongin ah, a kuamah ciat, hu vekpi in ah. Ha? Zoom mai beng aw. A bang zoom nang zoom video zai in ci ci la. Ko te am nau. Hi ta mai mai ko ko le no te da. Suang Sang. Kua tut na kia cia. Suang Sang te kiang hi mai ma. Oh. Hi ta mai. Ya. Ken la na zon pen la thei kei. Tui, tui om na. Oh. Bang bek. Kenapa? 100 pass khong mau lo. Ai bia 100 pass la ni. Bawlung puan khong silh pong lai ven zong. Neu, neu thei luan te. Bang a. Amau a ding khawng koi ven tawh. Koi am nia? Tualpi a kei. Wa, inn om na gei maw? Boss te lo. Damdam maw? Dam i ngei. Kei dak sia ni mai i ngei. To ni maw? Oh, maw. Oh, pak. Oh, sa nom dia. Tu kal kholo dia. Kal khat. Oh. Koi a ciah ding? Inn lam a ciah ding maw kei? Kawlgam khawng hi lo dia. Oh. Innkuan pi ding khawng vai hawm ta ding na ya. Thei nai lo. Haksat tuak vo tua dan. Tangval le. Tangval val mawk in aw. Sia bom ve aw, lem nawn kei ve. Pi khat tong pai phei luap luap ve. Ko. Boss, boss, boss pa, ya. Tui nei lo nei bo, dang peuhmah bo. Pai to ni. No, no phoi te hua teng mo na tun au. Oh. Sui khin mo no. Nong Zo mah ne. USA te lai lut na Zo. Hi lo e. Hi lo e. Kaptel. Ai, Kaptel. Oi, Yusuf hoi. Mai tawk sia pa lau mai nong. Me khang sin thei non nong. Sin nong nong. Ka pai di. An tung phei pan. Do. Sui sin lo ma. Nong pa. Lam block om lai. Lam block block phei lai lai. Bang a ci lo. Lam khang zit hi ve na. Lam pan kat bang a ko lo lai ce. Bang a ken. Tui. Siang kong pai phei mai mu vet lo. Wa taka den. Na kong pai di ci la, nong pai, pai nge la ci la, nong pai lo sai kha ni. Ja to bin a dan ja mu ci la, ma pai lo. Gen khat ciang a bang um lo ci. Hi lo, um lo ci ta hi lo, pai le pai lo ding kitel lo ci ve te. Vai, vai. Khualzin bel mate, ki cancel cih khong om nemnum thei in mate na, kei bang a um lo takpi e. Ka tun matan a um lo e in. Tui ka lei sawm bua lei teng a kizuak lo ci ve aw, a kizuakna na theina le. Tui kizuak man bei kha in ta. Maw. Tam mansak pek ma lang e. Tam mansak e. Koi a mawm na lo mana. Bang. Bangmah suvet nawn lo ci e. Zu zong dawn kei. Bial mama. I dan khong kideih nawn lo, kikhiat ciang le. Kikhiat. Kikhiat na bai na. Tak bei bei ka khiat tua. No sui lai ding maw, Samuel? Man lai ko. Man, a man ta. Tua le tuni man. Puai khat ta bek maw le. Tuni puai khat, zing ciang puai nih. Oh. Tuni puai nih sui te zing ciang khat ci dan hi lo e. Tua dan maw. Tua dan sui. Tuni khat a sui te zing ciang. Oh. Tua dan pian. Ang ko lup bel hoi kol kei, ya, pi lo ta tawh zing ciang kim ding. Pi lo ta te tawh. Zing ciang a zo ko le ka hi zo lo te tua zo. Ka lai hanciam huai ve maw. Hanciam huai ve maw, tua le. Ei hun lai bang nawn kei kha. Kisui. Ngap nawn ngiat lo. Gel dong gol lo. Lampa. Na gol mahmah ka ci van na neu zo som. Mare. Tua tun upmawh sang na kiam zo mane. Nang, nang kong kimawl le cin kimu nuam ve. Kimawl nuam lo. A tun a phuanpuai dan a kigualgual hi lo ia le. Pai phei dia le. Pai vo en phei ni e. A tua et khit khong ciang kikhian kik di mai len lo dia. Lawm pan Samuel mahmah tawh zong kimu nuam ing ci a tua pai phei limlim ni kici gamla bel gamla bebe mu tua. Na a sai bua pai le cin. Kei thei lo 21 ni. 21 ni. Man lang lo dia. Tua kei Zangkong a appointment khat nei kai cia maw. Kong a pa leng di. Cia, kong a pai cia di. Appointment khat om se tua. Pai khat. Mung le hak ten khat ve. Ha? Sa ka le, la la kan buak lai. Tua pa koi lam om ma le. Ka hut ke je. Yo, yo, la, la. Mung deih thang khat ve a kibok ni lai mawk peuh mah. Mung deih thang na cih pen Lamzang te mah. Lamzang te tun zia tang le lut a yo. Lut, tua pai lo e. Hi lo, tua pai. Tua pai lo. Tua pai lo, ken thei man ka ngai na ko nuai lam ah te lai lo. Mung deih thang tua, tua no. Zonu tua kingai pen e. Thei mai nge, tua pa tun ko ma le. Thei. Thei. Ta ta lai ba yam ci do pai le. Zonu tua nu pa bang kiteng man dan ui lai le mene. Kiteng man e. A Zonu zong. Bang khat te khat ta kiteng ki lo. Sizang te khat ta ma. Kawlgam am ma tun. Singapore a om lai lo ma. Oh. Tu dong ma. A pai kik. Oh, ken om nawn lo sa hi nge. Ken a van khon si ziau ziau. Na sa tai in te maw. Tua e kikap ni. Tua banah a om ngei nai lo. I lunggulh ahi leitung mun tuamtuam ah Zomite mun khat ah kikaikhawm thei in a kimawlkhawm thei leng cih i lunggulhna om tungtawn in ah tutung Zomi Cup ah USA Tulsa Zomi FC te team khat hong ding in ah Malaysia na Zomipihte uh tawh hun hong pia in ah, nong kihel man un ah nakpi takin ah lungdam hi. Hih nong kihelna hang un ah liamna baina suknate hi zaw lo in ah, i minam sung ki-it semsemna, khat le khat kitelsiamna, kipahtawisiamna, kikhualsiamna ahi ngiat dingin ah, tuni hih tengah Tulsa Zomi FC teng a thakin Topa'n thupha hong pia hen aw. I vekpi in ah i sanggamte Tulsa FC te khutvei khutbetna tawh pahtawina pia ni. Tulsa FC bek hi lo in ah Australia pan, Singapore pan, Kawlgam pan, Malaysia gam pua pan in ah hong pai in ah, i khua takah kimawl in ah, i khuate tha pia in ah, na thasanna hang un ah ki-itna Zomi sungah hong khan semsemna gu ahi dingin ah, hong kihel gam tuamtuam panin ah bawlung siam teng zong a thakin ah khatvei khutbetna tawh pahtawina pia ding. Mailamah US Zomi FC te mah bangin ah Australia, Singapore te zong team khat ta hong kihel ding hanciam in ah a gelgel laitak uh ahih manin ah.